Los pájaros del género Dendrocopos tienen plumajes característicos, con combinaciones de blanco, negro y, en muchos casos, rojo brillante, especialmente en la cabeza o la parte inferior del cuerpo. Uno de los más conocidos es el pico picapinos, Dendrocopos major, común en bosques de Europa. Poseen adaptaciones únicas, un cráneo reforzado que absorbe el impacto de los golpes, una lengua larga y pegajosa para capturar insectos en la madera, y patas con dedos en forma de zigzag, 2 hacia adelante y 2 hacia atrás, que les permiten aferrarse con firmeza a los troncos. Además de su papel ecológico al controlar plagas de insectos, también contribuyen al equilibrio del ecosistema al crear cavidades que luego son utilizadas por otras especies de aves o pequeños mamíferos.